Como parti di nos contribucion na Carnaval di Aruba, e aña aki nos a sponsor un campaña di concientisacion di Comision Vision Pedagogico. E comision aki ta un colaboracion entre Fundacion pa Nos Muchanan, Tienda di Educacion, Departamento di Asuntonan Social, Fundacion Respetami y Wit Gele Kruis. Y e grupo aki ta bezig cu e campaña cu ta duna diferente tip na mayornan vooral. Mayornan di muchanan y hobennan con nan por guia nan yiunan pa celebra Carnaval sanamente. Y como parti di e donacion ey, nos tabatin boternan di awa, nan ta yama nan foldable bottles, anto cu bo por yena cu awa. Anto esey ta pa tene e muchanan mas tanto hidrata durante Carnaval. Y un otro colaboracion cu nos ta tin, e aña aki pa di 5 biaha, nos a sponsor tur e earplugsnan pa muchanan via Quota Club International y tambe nos safety coordinator Glenn Rock, el a duna charla hunto cu e miembronan di Quota Club na diferente scol. Dus esey ta e contribucion di WEB Aruba na Carnaval 71.